Патшалӑха тата муниципалитетсене таварсемпе, ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес йӗркери улшӑнусене, Украинӑран куҫса килекенсене ӗҫпе тивӗҫтерессине тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗнӗ Шупашкара, Елчӗкпе Патӑрьел тӑрӑхне ҫитсе курнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗн тунти кунри пухура каламалли нумай тупӑнчӗ. Патшалӑх саккасӗсем туллин пурнӑҫланмаҫҫӗ. Муниципалитет шайӗнче уйрӑмах ҫак кӑтарту пысӑк, 32% таран. Ҫавӑнпа плана кӗртмен тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни вырӑнлӑ тесе палӑртать экономика министерстви. Ҫавнашкал тӑхӑр тӗрӗслев тӑрӑх 29 пин тенкӗлӗх административлӑ штраф тӳлеттернӗ. Уйрӑмах ача сачӗсем валли апат-ҫимӗҫ туянас ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинче, Патӑрьелпе Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи йӗркесӗрлӗхсене шута илнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсен полигонне тӑвассишӗн яваплӑ Парнас строительство организацине те тепре аса илчӗҫ. Укҫана патшалӑх вӑхӑтлӑ куҫарнӑ, анчах ӗҫе пурнӑҫламан. Ҫакна яваплӑ министерствӑсем тӳре-шара асӑрхаман. Ҫавӑнпа та малашне кашни подрядчика унпа тунӑ килӗшӗве тӗплӗ пӑхса тухса вӑл еплерех пурнӑҫланнине сӑнама хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хальччен те 19 объекта хута ярассипе конкурс пуҫланманни пирки калаҫу пулчӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 174 миллион тенкӗ. Ытларах ҫавнашкал тӗслӗхсем коммуналлӑ хуҫалӑхра тӗл пулаҫҫӗ. Шывра инкеке лекесрен никам та асӑрханман. Улатӑр, Елчӗк, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Тӑвай районӗсенче ҫак ыйтусене ҫиелтен пӑхса тухнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пурӗ 27 пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Ытларах ӳсӗрпе шыва путаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эрех-сӑра тата ытти ӳсӗртекен шӗвексене сутма пӑрахмалли пирки хытӑ асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре пурӑнакансен кун-ҫулӗ ӳснине палӑртрӗ сывлӑх сыхлавӗн министрӗ. Ку социаллӑ тытӑмри ҫул картти туллин пурнӑҫланнин кӑтартӑвӗ. Ҫынсене вӑхӑтлӑ йышӑнакан центрсене тӗрлӗ инспекцирен тӑракан ушкӑнсем пырса тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн халь вӗсене урӑх ҫӗре куҫарнӑ. Унсӑрӑн пушар тухас хӑрушлӑх пур. Ӗҫ укҫине пысӑклатассинче те лайӑх улшӑнусем. Министр пӗлтернӗ тӑрӑх, халь социаллӑ пулӑшу паракансем 12 пин тенкӗрен кая мар илеҫҫӗ. Украинӑран тепӗр ушкӑн килсе ҫитнӗ, вӗсен йышӗ 21-е яхӑн. Хальлӗхе вӗсене курортнӑй хӑна ҫуртӗнче вырнаҫтарнӑ. Ҫав шутран пиллӗкӗшӗ ачасем. Аслисем халех ӗҫе тухма пултараҫҫӗ. Республикӑра вӗсем валли 18 пин ваканси пур. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.